16-mandainagar pulinpurni bisingo khopchaknai hawai bari salgra hodrai bisini koki basti sanglong kami erupini dan sangma kami doski amchaini lukurok homdodom khwlaikha TTAADC chongbariwo batainai Jiten DB mano lamsok khwlaikha Melanda hambai ini 5 tarik April 2026 haino hai sini buskang 12 tarik April chongmari ni kitingai sini di awai mo ni sate sing kini pungni sini south hodrai bisi ni somlong kini kami o sempuila sini budo bis progaka abuni yagulo sini rukni rukni rai rok songbai ba boni sangko songbai samas hotirok isan malaika borbe kaham kok salaika tai kebangma sini rukni takusong rukni bukusong jotono buba karena saput rui buskani kang mario borbo login ni borbo kok salaika tai borni balaika saput kahamane balaika sangka korno balaika hambai abuni yaglo hodrai bisini isa sini buto peaceful zakha tai paithago kelai hodon dodom khainai gobang ma sini taku bukusong ojagabo duski bisini tutu kaisa bisi abo ko duski bisini sini gobang ma lukurok jini sing nogo sing dur campaign khlaike muni yaglo paithago sing tabu durgadon police station ni mo boot office ono sing kelai kahama jaga lama tinaro sing manchake ono sing fologir laikha te o je boot office ni bisi ke kaisa naharmo duskani 12 tarik gorate mo sini je party ni sini je naharmo bobagal ni je naharmo abuno ebo kaham ke lukur filipina ni bagai tai buskani 12 tarik salabo jate o jaga borok khainai jara vote center khainai borok lela nan bagai borno jaga kam hanya jekono nangmani jorte borno seba khainai bagai sini ware sagoro manche boot office tangkha abuni bagai borok no belaka hambai jara boot office tanai rokno tai dinin je rally o khainai sini duski bisini joto bangsani takute bisono norno belaka hambai norni je support abo amiya sini buba jote fanmanai agami dino aban বিশ্বাস tai omahikeno lukurno koinai sini buskang chongmari phayasak porjonto tai sini je manthai mayasak porjonto sini buba grano mohikeno hodom khainai kono sangkyabai kono walai suklai preti khainai sini je nahar mugo sang sogi asak sing phanta tanai hambai khumbai